Sebelum kita ke tempat gelatonya, kita main escape room dulu yuk. Siapa yang tahu ini di mana? Yes, ini tuh di Mall Kelapa Gading, guys. Jadi di lantai 1 mall ini ada tempat main escape room yang seru banget, guys. Tempatnya ada di lantai 1, patokannya di Starbucks. Dari Starbucks, kalian sebenarnya tinggal lurus aja dan udah kelihatan kok tulisannya. Yes, the House of Trap. Seperti escape room pada umumnya, di sini juga nggak boleh guys untuk bawa kamera ke dalam. Jadi kita nggak bisa nge-vlog deh selama kita main di dalam. Anyway, kita main yang Kraken guys. Di permainan ini, kita punya misi untuk menyelamatkan bajak laut dan mempersiapkan barang-barang apa aja yang diperluin sama bajak laut itu. Duh, kita nggak bisa spill lebih lagi. Kalian pokoknya main aja sendiri. Ini seru banget. Oke guys, kita mendingan lanjut aja ke tempat gelatonya ya. Kalian tahu es krim Ragusa yang legend itu kan? Nah, tempat gelato ini tuh ada di sebelah Ragusa guys. Namanya 21 Factory. Halo guys, welcome back to Lucin Finit. Jadi kita di sini itu di 21 Factory. Ya, jadi di sini itu kayak jualan premium gelato gitu, terus ada banyak rasa. Nah, kita mau cobain gelato rasa yang aneh-aneh nih guys. Unik-unik. Ya, ada rasa obat batuk, ada kolak angin sama rujak Aceh ya kan. Sebenarnya masih ada rasa lainnya sih. Cuma ini yang kita penasaran karena unik banget kan ya. Karena kayak jarang gitulah es krim rasa obat batuk gitu kan. Oke guys, langsung aja kita coba. Kayak pertama kita mau cobain yang mana dulu nih? Nggak tahu nih, yang ini dulu kali ya. Yang putih. Iya, juga putih. Ya udah kita sesuai rasa masing-masing aja dulu. Nanti kita kasih tahu ini rasa apaan. Ya udah. Yaudah aku ini kayaknya pasti rujak nggak sih yang kuning-kuning? Kalau yang putih nih, ya, bisa putih. Obat batuk, bisa tolak angin. Ya, cheers. Tolak angin. Ini tolak angin. Loh. Jangan ngadi-ngadi. Coba dikit lah. Ini sih rujak banget sih, cuma bukan itu obat batuk. Kurang rujak guys, lebih ke mangga rasanya. Iya. Ada. Coba aku cobain yang putih. Iya rasanya. Iya ya mirip. Loh. Iya. Ini tuh yang rujaknya ada mangganya sama ada. Iya rasa mangga doang. Mana sih? Enggak, rasa kayak pedas-pedas gitu. Biasa kan rujak iya, kan ada pedas-pedasnya. Mangga doang. Tapi ini emang ada Iya, coklat-coklatnya. Lebih banyak mangganya nggak sih? Ini kalau menurut aku yang sebelah sini nih ya, yang deket kuning ini nih ya, yang kalau di belakang kan beda lagi nih yang waffle. Kalau yang deket kuning ini kayaknya obat batuk deh. Soalnya aku bilang, masa? coba kalau yang ini ya. Orang mirip rasanya. Mirip soalnya main-main gitu. Terus bikin Tapi ini enak BTW. Iya, enak ya. Yang telangnya enak tau. Kalian ingat gak sih yang kita cobain Indomie lebih enakan macam ini? Inilah. Iya. Semoga bisa menyembuhkan batuk juga. Guys, udah nggak ada suara. Ya, udah nggak ada suara. Janet udah nggak ada suara guys. Ini enak BTW. Ini enak ya. Coba kalau di mix. Coba di mix. Suara oke cowok. Kamu coba. Kenapa ini ya kita nggak makan? Coba. Coba pakai ini ya. Ih, rasanya sama guys, yang putih, yang sebelah, yang belakang waffle sama yang depan waffle. Kan ini kayak Kayak apa? perjamuan kudus. Coba. Kita pertama masakan. Loh, ya udah aku begini deh. Enak guys. Iya. Enak guys. Iya.
Tapi iya loh, yang obat batuknya nggak kerasa ya. Tolak angin sama obat batuk rasanya mirip guys, mungkin karena min gitu kali ya. Tadinya kita malahan mau tambahin yang relaksa gitu kan, sama-sama min sama kecampur lagi Oh mungkin. iya. Kayaknya ini obat batuk deh. Yang ini ya, Iya, yang tadi belakang yang- waffle. iya. Yang ini kayaknya yang tolongin. Orang-orang cobain yang relaksa. Kapan-kapan kita cobain yang relaksa. Tapi overall ini enak lah ya. Ini nggak kayak obat batuk sih enak. Ini kayak es krim mint biasa ya. Ya rujak juga nggak kayak rujak, lebih ke mangga. Tapi ya, kayak yang rujak kayak ada pedes-pedesnya. Enggak, pedesnya dari ini buat batuk. Enggak, ada ininya juga Jen. Ada cabenya. merah-merah. Iya ya. Pokoknya ini overall enak sih. Kalau yang rujaknya menurut aku dia lebih ke Enggak, mangganya. iya. Kalau obat batuk sama yang kalau ini Rasanya mirip. Sebenarnya obat batuk patut dicoba sih, enak banget. Maaf ya guys, soalnya kayak kodok. Kalau angin juga enak. Harganya tadi juga nggak terlalu mahal. Segini dapat 3 rasa tuh udah 60.000 guys. Berapa? 60.000 yang large. Kalau yang medium tuh 45.000 dapat 2 scoop gitu, bisa pilih 2 rasa. Kalau yang cuma 1 rasa, 1 scoop doang itu 30.000. Tiba sadar. Tahu? Apa? Cuma 1 rasa, 1 scoop doang itu 30.000. Cuma 1 rasa, 1 scoop doang itu 30.000. Oke deh guys, Review singkat. begitulah review singkat tentang es krim gelato 21 Factory. Kapan-kapan kita kesini lagi lah ya. Hari ini, Iya. kapan-kapan kita kesini aja Mas Tara, karena ini sekarang lagi Iya, hari ini soalnya nggak ikut karena ada urusan. Dadah guys. Jangan lupa See you. Jangan lupa like, comment, comment, subscribe. dan share ke teman-teman kalian supaya teman-teman kalian juga bisa nonton video kita. Bye, see you.